za start još jedne velike trke. Ovog trena trka je puštena Red Kailin s polja Sunset Crest. Sunset Crest i Darko Filipović izlaze na čelo, Twister na drugoj poziciji, Red Kailin na trećem mestu. Tu je sada i dalje Sunset Crest ili Twister. Sunset Crest ili Twister, Red Kailin i Big Brother iza njih, Sunset Crest i Twister na prvoj poziciji, Sunset Crest, Twister sada za glavu ispred Sunset Crest, Red Kailin na trećoj poziciji, Big Brother na četvrtom mestu, Vatrena maca peta, Pliva šesta, Sunset Crest i Twister, Sunset Crest i Darko Filipović, Twister i Aleksa Šašić, Red Kailin s Goranom Mešetovićem na trećoj poziciji, u samoj završnici vrlo uzbudljive, kratka distanca, brza trka, ima li Twister snage da nešto menja, da li još neko ima snage da nešto menja, može li to da ugrozi Sunset Crest, Vatrena maca je krenula, Vatrena maca i Đorđe